los sob. Niam los nov na ha. Tsuag tsuag mas. Ua li cas na? Tsis paub na, xyov ua cas muaj ntshav tawm los no. Hauj yauv, niam poob siab tag li na, xav tias yog ua cas no. Tsis ua cas os me ntxhais, poj niam ces yeej zoo li no. No yog coj khaub ncaws xwb, niam tus me ntxhais tiav hluas nkauj lawm xwb os. Tsis ua cas, muab ntxuav tawm xwb, tawm mus nrad niam mam li piav qhia rau niam tus me ntxhais mloog. Zoo siab niam tus ntxhais tiav hluas nkauj lawm xwb. Oj, poj niam hu tuaj sas. Hello, nyob zoo os koj niam. Koj txiv, wb tus ntxhais tab tom quaj na. Ha, me nyuam quaj? Koj puas hlub wb tus me ntxhais mas? Hlub los mas. Koj puas yuav yog ib tug txiv zoo rau koj tus ntxhais os? Xav mas. Koj puas txhawj txog koj tus me ntxhais thiab? Txhawj los pob. Yog li yuav ib qho ntaub a na mais los rau koj tus ntxhais na. Ha, yuav ntaub a na mais? Yuav tsis tau los? Tau los mas. Thov nrog me ntxhais tham sob. Hello, nyob zoo os me ntxhais. Hello, kuv txiv los? Es, xyoo no kuv tus ntxhais nto nkauj lawm, xyoo no nto nkauj lawm tiag lauj. Txiv nrog koj zoo siab nawb. Txiv hu los qhia koj tias txiv no yeej nkag siab kawg thiab yuav mloog txiv tus ntxhais tseem ceeb yog kev pauv ntawm txiv tus ntxhais lub cev os. Txiv nrog txiv tus ntxhais zoo siab txhua yam vim tias txiv hlub txiv tus ntxhais heev os. Npais npais os me ntxhais. Ua li os. Kev loj hlob nthuav txav ntawm tib neeg yog ib qho uas yuav tsum tau lees yuav thiab tau muaj kev saib xyuas sib hlub sib pab ua qauv zoo rau tej me tub me nyuam. Yog ib qho uas zoo tshaj plaws, txhawm los ua chaw khov rau yus tej me tub me nyuam kom lawv thiaj li ua neeg zoo, ua neeg tsim txiaj. Yus ua niam thiab ua txiv muaj kev paub muaj kev txawj ntse pub rau lawv ntau npaum li cas haj yam zoo npaum li ntawd, thiab kev muaj peev xwm, kev muaj txiaj ntsig siab zoo, kev txawj ntse ua qhov yog qhov zoo ntau npaum cas rau lawv haj yam zoo npaum ntawd. Pab, wb pais noj mov. Txhua txhua yam tseem tshiab tshiab rau kuv, thiab raws li pab xov kas ntawm kuv tseem tsis tau paub tias kuv lub cev yuav txais tau zoo li cas, tab sis kuv xav tias kuv yuav mob siab pov hwm kuv lub nruab nrog cev kom zoo, tias koj yuav tsis nkag siab kuv thiab tsis pom zoo rau qhov kuv noj tshuaj tiv thaiv kom txhob muaj me nyuam no, kuv thiaj li tsis tau qhia koj. Tsis txhob txhawj txog, nws tsis muaj dab tsi os, thiab kuv tsis xav kom koj muaj kev nyuaj siab. Tiag los? Tiag mas, tej no koj tham nrog kuv los tau tsis ua cas, thiab kuv yuav nrhiav vib thi uas tiv thaiv kom txhob muaj me nyuam kom phim nrog koj. Tsis txhob txhawj os, pais wb pais noj mov. Pais. Pais. Kev sib daj sib deev yam muaj kev tso siab thiab muaj kev saib xyuas ntawm txhua leej, kev qhib siab thiab kev kawm paub ntxiv yuav pab tau rau txhua txhua leej hauv kev ua niam txiv tau yam muaj kev kaj siab thiab muaj kev lom zem. Hlub tus neeg yus hlub yuav tsum nyob nrog nraim txhua lub sij hawm. Xub khab phaj caj lus phas thaam phej tsis yog yuav muaj kev puas tsuaj rau cov ntxhais xwb, yeej muaj rau txhua txhua leej, txhawm rau kev pov hwm thiab kev txhawb nqa cov ntxhais. Koj tuaj yeem ua tau ntau vib this, vib this twg los tau, tsuas yog koj muaj peev xwm xwb. Hais txog qhob mus ntawm kev pov hwm nruab nrog cev, kom koj muaj kev tso siab thiab muaj lub zog khov kho, koj tuaj yeem yuav sab laj nkag tau mus rau peb tus website Hug Me Pen, los yog koj muaj lus nug dab tsi tuaj yeem nug tau rau hauv peb inbox ntawm page Hug Me Pen.